Зумс, тӀекхача хала меттиг. Цунах тешна тхан съёмочный тоба а хилира. Го баьккхина исбаьхьа Ӏалам, цӀена хьава, шорта ялта кхуьу токхе мохк, и дерриге а бахьана долуш меттигера бахархоша кхузара халонаш атта лов. ХӀинца юьртара маьждиг меттахӀоттош къахьоьгуш бу зумсой. Кеста юьртан дозалла хир ду цунах. ХӀара юьрта юкъара доккха маьждиг хилла хьалха долчу хенахь. И маьждиг меттахӀоттур дац, тхайн барт хилла, тхаьш. Тхан кхуза хьабаьхкина долу хӀара бераш а, кхин мах белла хӀума дерриг баьхкина бац, Делан дуьхьа. ХӀара болх бан хьалабаьхкина бу. ТӀаккха иштта хӀара маьждиг меттахӀотто дара-кх аьлла, и болх беш, оцу хьокъехь арадовлар ду-кх тхан, Дала мукъалахь. Тахана кхузахь бехаш болчу нахах дукхахберш хӀара юрт йиллинчеран тӀаьхьенах бу. Масийтта бӀе шо ду Зумсан. Вайн махкахь даккхале 150 доьзал хилла кхузахь бехаш. Нохчийчохь шолгӀа тӀом балале 32. Чолхе хьелаш, сих-сиха кеманаш деш долу тохарш бахьана долуш шайн хӀусамаш юьтура наха. Ткъа тахана машар а, маршо ю вайн махкахь. Цундела дукха нах шайн дай баьхначу юьрта юхабевзаш бу. ХӀинца вай ламанан нах хьаша тӀе муха лаца хьовсур ду. ЦӀахь цхьа а вуй те? Де дика хуьлда. Делан маршалла хуьлда. Муха Ӏаш ду шу? Вай аша уьйре дӀа муха хьовсадаьккхина ду-кх. Деба. Деба. Масара деба ма а. Суна тӀекхетар-м баций? Уьйрина а кхеран гӀуллакх дан йош дӀадахайта. Даьхни котами, мосазза гӀуллакх дан, Ӏеса гӀуллакх дан. ТӀаккха хӀинца хӀума тасий вай цара? Просто чу йохуш ю? Эй, цыпа, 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 цыпа. Куль, куль, куль. Куль, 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 куль. Он со мной разговаривает. Цхьа кхо бӀаьрг вай йисина, цара кхан хӀуманаш чудоьлху. Даьхни Ӏалашдина дайла вай, чӀогӀа ду-кх вай. Тин-тири-тин. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Иштта хадаш ду яш. ЦӀе муха ю? Айшат, мел шо ду? Хьадица. 6 шо ду? Школе яхаш ю? Ю. Хьай вашан юхе ваха ал. Даьхний, накхарш, юьртан бахам лелош Ӏаш бу тахана кхузара нах. Хаза Ӏалам, дарбане хьостанаш, сийна дежийлаш, луьста хьанаш, цӀена хьава. И дерриге а дешнаш Зумсахь ду. ИтталгӀачу бӀешарахь йиллина ю юрт. Вай къоман турпала а, бохаме агӀонийн теш ю иза. Кхузара юрт да 2005 году вина, ша болу нах тӀе бомбанаш йоьттуш, снарядаш йоьттуш, кхин Ӏе а ца кхина, полностью охьабевлла. ТӀаьхьа шо 12 шарахь. Нах хьалабахка бакъо а елла, тӀаккха тӀай дацара, кхузахь некъ бацара, школа яцара, ФАП яцара, свет яцара. ХӀинца тӀаьхьарчу 12 шарахь свет хьаялийна, некъ тобина, школа а йина, хӀинца в начале года уже функционировать я йолур йолуш ю школа. Зумс юха а бирзина, шайн хилла бахамаш меттахӀотто лууш бу дукхахболу юьртахой. Шайн дай кхерч Ӏалашбан бу цӀабоьрзучун нехан лаам. Доьналла долуш нах бу жимачу юьртан бахархой. Мел яккхий халонаш, бохамаш ла дезанехь, диканехь дог ца дуьллуш, дагара шайн даймохк безаш, цунах дог лозуш бу уьш тахана.